FAATALANOAGA tu Samoa lau mai mo tapo e mai ele tatou polo kalame ele nei tûla'i. O le tatou polo kalame le nei o le leo o Tua'ã. O le polo kalame e talanoa I mea sa tutupu, mea o lo tutupu, ma mea o le atutupu. E ala I le vaai whaaleanga nuu o Tua'ã, ia ma mea sina sa latou whaatawaina. Nei lai tūlale mātou te whaatasi le tātou ofisa whaasalau, ia ma le afioga ia Patea Kelemete Sapa'u Vitale. O le sui tauvã ma le afioaga o Levi Saleimoa. O le afioga fo ia Patea o le e alu le palota o ia o le sui tuto'atasi. Ia e whaatalo whaatua I lau afioga Patea, whaatalo whaatua I le tātou polo kalame. Fatalo fatu I lau fionga Reverend nei tūlare Tatou pokalame whafunga Samoa Fatalo fatu le paia maulunga te mama tina matua I whape fo le lo tatou tunu tai nane le tapo inga ao wharupenga I sunga I whawhiangainga mo rato fatua ia mai kalesia me se la fo le malosi o tatou tunu lo whafunga mai nei pokalame talo falava Malo. Mo le sira fio lo whawhanganga Samoa. E ili taimina mātal tanoa panga noa ma le fionga ia Patea. E ila nai mea iau te oto ina ona tā ua le vaai whaatua'ā. I le whainga palota ma whainga māloa Samoa nei vai tau. E ili saunoaga Patea e whapea o le manuia I lau whaalongo e whaimai whapea o asola. O asola o lana winga le taimi foto atu tuto'atasi Samoa I tūla'i me o le fionga ia mata afa e vea palemia. E fōringa mai o le malo o le palemia malana kapeneta. Le nā, o le sa o le nā. Palemia malana kapeneta. A o le ituangai o le palemene. A toa. Se I esau whaalau tele lai titi mo le whaafonga anga le tunu lau fionga Patea. Whaftai, whaalaftai. Salo ono le mai tau le nei vai taimi o soifuanga. Wa malosi lava ia vaenga whaopwhai o tūlai mai pei fo I o tunu I whafo. Lo iei vaenga fwini o le National Party o le Labour Party ia maisi lava vaenga whapena o lo iei. Le fwilau tūlai mai nei Samoa nei vai tau. Ia o malosi fo ia tūlanga ia o vaenga whaopwhai pe ona si whira ia o le fast I te minei ia e whapea fo I le HRPP ua lewa tau sanga o tau tua mai le tātou tanu. O le winga la le whamatalanga, pā tātou toi silsila I le tele o tau sanga o tōna I le whatuatula I mai o Samoa se māloa tuto'atasi. Ia, I lou lava I manatua o le palemia, malana kapeneta, fōringa mai, lou ia mai tau, o latou na e whaianga aluenga al palemene. Ai o latou umala voisi sui o le palemene o lo I tuato le kapeneta e pe o latou e angaia le malo fautua le malo e o latou foi whapasia tu la fono mani fuanga whapena al palemene ia a esi me whale tonu ia o latou foi lava e tasi tō whāma le finangalo e sui aini me tauna whale leia mo le email lava tau tu la fono e peila o le ngangal nā po le wingal nā sa manatu le matango fio nā vai tau tasi lava le palemia tasi le kapeneta o la tōna e la te whaatino ina ngā luenga FAATALANOAGA le palemene atoa e le se whapea e se le tū lea e se le tuangai a tātiu tilo whuna tū langa nā wha I tuangai ma I tū o le malo I peita whapea nā la sa manatu o le palemia manana kapeneta o le malo le nā o le tuangai ia masalo o isi uma nā o le sui malo le palemene pe o le winga le o le se manatu I le tilo mato e silsila fo I le tunu I tūlanga na tātou amata mai ai
I nei mea whainga malo, il palmen, al whanua. Malo, whaftai. I le vai taimi o toi ina, le amatanga mai ngole, whatoa tuto'atasi o Samoa, e le iese upule whapea whatosina. Ai pei o le upuna le ua taatele, ua ngangana ai, le toa tele i mea tau palota. E pei o aso la e whaonga le upu lango. Tali tonu fua e le nganga sai e mea tomu whai i a vanga mai palota tangata i la latou i e ta mo e le. Ai pei o le vai taimi la nei, ua matila tila lava le whainga o nei mea o whatosina po o lango i. Ua le nanaina i tua le a mai ai luma mea foi o mātou le la o atu e vatu le mea lea a palota e vatu le mea lea e le whaalongoina na ngana nai le vai teimi atua ina o la sau fina ngalo ma sau sila i le tūlanga lau fionga pātia Sao lele, saunoaga, e nari, sifia foi e le nā vai taimi. A filifili e sui o le palemene o le tūmalo. E pei sa alu lava i lunga o i latou sa ali ta'i ia afioaga. O i lava se tamali'i, tamā pe tina e nā vai tau e pei sa fulisia lava i tūpao tamā. Ai o i lava ni tamali'i e ali ta'i e se i tūmalo. E pei ave il whaaloalo e nā vai tau e whaalongo mai ai, whaafongo mai ai le tūmalo manu. Ia, mulmuliane ua whaasolo mai le vanga le ua palota le lufu tasi. Iu pe o matanta o taltala atu i tua ia le tūlanga lea e tasi lava le finangalo le tūmalo ua filifili o ai lava le tamali i o lato finangalo pe o ia lea e mao lunga lona whaalolongia foi tono le tūmalo ia i whaatasi ma le tomai e pe o lato na sa whapenao na ioe matasi e le finangalo le tūmalo. Ia na ia lava vai taimi sa sila fia foi e whailo ale fono ale nuu ba le tūmalo whapea ia awange e koe paloka se skaka kasi alka ko sui le o iai na o le sao le o kula alka ko nguu o ai lava se o iai le finangalo ia ele ai ase loto e whai kasi lava le finangalo o le nuu po le tūmalo ia o tūlanga na la iai e paroka uma lava le sui le finangalo i le nuu e pēla nei vai teimi na o mai le vaenga le o le afungi o le individual right o le aia tatau ia ua palota fu ma lufu tasi ia amata ron whengata amata whengata tūlanga le ia na amata fu lava palota lufu tasi ia so mai lo mawhainga i tū angai ne o tatu vaenga i tū angai o i vaenga whao whaile o tatu i ni ia pe o nā lau amata ron tatu mulmulita i fo i whanga solonga o mea tau porkiki e tunu i whafu e se lava le tū latou ia e anga i e tangata latou i fia tauvā ia mea fwela leo e ne vai tei ua le tasi le lua ni sui tauvā ia o to tele sui tauvā mātou ia i tū malo e to lima sui tauvā o lo i ene ia pe o whamo ia i le saunoaga ma le whawasiri e lau fionga le tūlanga lea ia ua o tūlanga ua pe fuene upu lava lata mai ua whaatau palota nai o tātou tangata le taimi nei ele i lewa tele lava o le tūlanga na sa iai o le sui tau vā lava e telan tupe tele tupe foai ia o le sui tau vā fuena e mautino lava e manu malo au nai sui tau vā o lo ngau e tau vā o no fia tau tua fia au auna e leini ana tupe ia e masalo la o le sui tau vā na e whaingatā o na i eise tūlanga e manu malo ia pēra nei vai tau, wa maka foi langa koe kau foi mai le tūlanga lea. I lau mai tau le palota le tūna i tūnei. O tele na palota le tangata le tūnu. I mo issues, i Paul Kalame lo o lato sira fia. E o ngā, a ini mata upo lato sira fia, wa ngā i ele whanau naunga o le tūnu. Ni mata upo e naunau i lato e whaleia. I o whapenau na whare lato palota. Ai pe ua matan fatua na i tūlanga lea o le palota le tangata e tere tupe fua i atu. Ia, a wālo palota.
Yo se tala la le lo Afioga e nari kusa mal fafsi. Na so foi la titi so ai tua. Fa fela pa fa o au leo te no foi le vi po Saleimoa. Au roto e tal sanga tia o isi pili o la whanau. Po me fa pe a nai me fa pe na. Ola sau. Faftai, ia. O le tūlanga sa iai i vai tau leo ele 11 po le luas fultau sanga taluai, tols fultau sanga taluai. O tūlanga lava na, o e lava sui tau vāsa ta pena el palota. Ia e tauna nofu mal tanga tupe. A luato tangata e tau sanga va pea o pili o tamaiti, ia ai ese a vakfulkupe ese me fa aluai. Ia ele fasingi ngā mea. I lau ia, e loo ia tūla'i mai wha sui kau vai il keimingi. O loo lava ia tau tinonga i le sirifanga le tua. O te le a veri tupe i ni tangata whapena. E lava loo tala tonunga. O ta tau na toi sui le culture, down toi sui le nganga o whainga palota le atunu. Toi fo ili tato amata mai ai. E le o le tupe, e le o lo taua nau o le palota le, tangata palota. E wa au tiro ia uia, e le matango fiele nei mea o le sau e aisi mari tupe tu lou lava. A watu leo tupe, ai ese le tangata la paloka nga ia. Le ngata ilea, ako a lima kaka kau vā o le kumalo. O le lima fo kaka yasi, e le sui le sau e sue ia e pe le ami o tonu le tūlanga. E le wha maoni le tūlanga. Ai longa o fia le li i le sila mai o wha pēnā o tātou tangata. Mai e lava lo taltonunga a nau o tātou tangata i se palota ami o tonu. Ia whaile whirwhilinga i latou sila toto'a. Sui tauvã e anga waa, sui tauvã e mawhai o na whina uina le manuia o le i tūmalo. Ia whapele lau tero le tunu. So la nā langona e nari i le tūlanga lea o tangata e palota e sa ili tupe mai. I lo uia sui tauvā. Ia o te tau manino o tu lava nei taimi. E leise tupe o te awhei ai. Ma o te fia foi whāli atu. Wa tolu ne ili whāwa i aso talo na whai loa si o pitonu. Ia lo pitonu o ala mutu. Levi Saleimoa. Na o whai loa iai. O te fia, wa si ilo lima o te fia tau wā. Fia au nei le i tūmalo. E ala i le palmen. Mai o te whaali manino to fōi. E le aine o tupe. E tūwhai nātu i tangata palota. Mua. O le tūla fono e whaasā. O le mea moni ana, o le mea mua lava na. O le tūla fono e whaasā o na ave tupe. E sui tau wā i tangata palota. Ia, tū mai lo le tū whaal tangata pia mawhau iai le tū whau tupe. Ai le palota mai ata itau nei e wala o atu tupe iai. Ia pe langona ti nā al mawhau pia. Manatu la. E leila le maa lor tangata lea e tūwha tupe. A le tūwha tupe la lea ai le malo. Ia ukwa ki lea ki ngā la whai ai ngā ko ngā kule. So in short, le Fesilia lau Afioga e nari, I do not condone ele tūwha tupe tangata e o mai. Mai, only in the last 3 or 4 weeks, only once, ho o mai kākai a kia. They kaulelea and asked for 20 tala. And I said, look, ele ingi kupe vakunga, e whaasār ku la fong. Loka i oe ko loka i whamau pe avakung kupe whapenga. And he said, lea i ka waia vai le whai loa fua isi kaka. Whaku, no, I want to have a clear conscience to say, o ke le kuwhangi kupe. And no, o ke le o kuwhangi kupe. Lo le waku whanga ngās kupe ia oe. A lai whai lau kala o ke le kuwhangi kupe. And then we know the story. E umangi ko whanga kupe, ai o ke mi whai whamsinonga. I anga koe, ho whare whamsinonga kau sa, ngā maile kupe ia, so and so. So to me, e makwale ami o kongu lava ngā whainga whapenga. And I don't think of your fiela li sila mai. O whai pela na ami o. And I believe il palota leana umatu nei, wa tele tangata na palota on issues. On important issues e manuia ile tunu.
Yeah, and I hope wa amata na whaapena na ngā solo le fina ngalo le tunu. E whaatino le latou palota. E fua I manaonga ma le manuia o le tunu. Ai leo to tilo tūlanga lea. Ia ka ko isko inga sia langa langa mai le duas fulka langa mai le se lau ka la le basong geni. Skali aku le ma le whalalo e nari ki ma whatsi. Taila. Lau whafonga anga Samoa. Masalo e fou lau whafonga le talanoa lea. O le ogasami le sea asa e nisi. Ona pe whatuatuaini manatu I mata upuia. Ona e afaina ai lona avanoa e tûla'i mai e ave masui o le tumalo. A le mele o te fia o te talanoa I sui tuto'atasi. Ona I le ai se tau finga o le saunoaga. Fo I le tatou te loa, mwhain whapea le angai le o le anawatauna al pati. Le angai le o le mea nai tele tonu I le pati. O le manai al nai atea o tangata se tulau suafa. O le o le tūlanga le tuto'atasi. Ona le o maia ma le ele o I ele o I o e pie fōringa mai e mo oe e mo au mo tātou tangata palota o le isi lea mea no manatua le tātanoanga lau Afioga Patea o lau tala lea o lau saunoaga e whapea a o walu I pale mene o te alunga ave lau tūmalo mau te ou malo I tūmalo Nanga o le mea marie ele pose lilo whaalongo o mai tātou lau whaafonganga Samoa I tala foi e tala sua ai e lona sao me foi o e sole ma ko kamanga whakawa ai ai ngō whaiparo ai mā lolo o ke le I koe wa ai e pese winga nai o lau saunoaga le whapea a e manuia e te aru le pale mene ma lou I tū malo Tai, mani. ha mole Moni lava e nari, pe o le winga o whamatalanga lea. Oa ui o se tangata e representing alo I tū malo. O se au na le tū malo. O le ale fina ngalo le tū malo. O lo ngā wala uina. O te alu momori le fina ngalo le tū malo. O ke le alu e whai so poko ma so manga au se meo ke langonga. E wha amo mua ia le meo fina ngalo I lo I tū malo. Because o latou le na filifilia o te alu tono o le parliament. O le tūlanga foi lea o te fia whaalia nei tūla. Ia, ina wa amata na fau mai le tapenanga le palota. Ia, wa yeisui o le o vanga whaupawhai e tono le matou I tū malo. O yeisui o le HRPP, o yeisui o le FAST. Ia, o yeisui o le Samoa Uniting Party. Ia, o le mfailano o teo fi tono nisi o pati pe o pati au tūlawe o lo iai. Ia no manatu foi le situ, a tono fina ngalo foi le tua moa o lava ia. O te tuto'atasi loa. Ia a o tiro lai tūlanga nei lo whiunga e nare whapea o leo te tuto'atasi ai whiriwhilia o le matou I tū malo o te malo e le palota. Lona winga, e mauti noa lava lo ta tonunga. O iai to tono al whainga malo. A es whata I tainga lau tala, a o walu I se pāti lea numero tasi. A e mulmuliane o malo le pāti numero 2. Ia, ele mawhaila na o tau tala I tono al malo. Walanga o te lei tono le pāti numero 2. Leo te tono le pāti numero tasi. A le whai ina le palota. Lona winga, e umalawa nano whainga. E le langona se leo lo tu malo. Leanga o le pāti numero 2. Leo manu malo o latou leo lo whatino ina le ngā luenga al malo. Pe onde e la se vaenga o tau tiutilo ai e vatu se whanau naunga. A si sira tutoa lo tu malo I le taimile nei. O mauti noa le alo Patea I te tono le whainga malo. Awa o lea la whiriwhiri au I tuto'atasi. Au se ala e tono le whainga malo. O le winga le whapatalanga. O ai lava le vaenga whaupawhai manu malo. Ia, o nā la malolo I le tunu ato, o nā fuela te tauna o walu iai, malo I tū malo I tu tonu o le vaenga whaupawhai o la whaia ma malo o Samoa, pēr mai le whainga palota. Pe o la nganga nā le manatu o te alu malo I tū malo, a wā, I le taimi lava nei, ai le whaia le palota, a whape o manuia le whiriwhiringa o au,
ia o mautinoa lava lo tu malo, o te iai tu tonu le whainga malo, o ai lava le vaenga whaupawhai malu malo, o la nofa i tunga ngā sanga ngā wha, walanga leo peo no whaia, o le e te tauna o alu le whainga malo, o malu malo o whainga palota, ina i langona i se leo o lo tu malo, e o lo la ata le tonunga, e matango fia ai ma le tūlanga leo le tuto'atasi, i wape fwena sano te mitona, e tu lo lava, e pule aia sui tuto'atasi, e lan whamatalanga i whai, e le whaina whapeatu, e le aila leanga, e o le policy nga, e le o le awanawa tauna, al mātou vanga whapawhai, tau no whai fuafua ma whātatau, na ngā watau al mātou, ia sila fwoi, tele lava a ngā watau, e pe e wha taua nai, e oppose lesi party, yeah, so you either like the other and hate the other, or otherwise, you know, you face a compromise in a maua le nganga o le i mosef so swani mo le tumalo. So end of the day o tatou anga il palmene ia e alu i to tonu o le malo na sui le sui tauvã ia e to tonu o le malo na i langona lo leo mo lo tumalo. Pe o nganga na le fa mo moe lo fionga na. Alo vastai. Ia pe ua fulinga mai wala mala mafai ulta. Taila. Tale noanga ne vaenga le aso. Fai wale la osili fa pe wa te tonu o le ala mai mo ma sila le malo le tumalo. E le na to fa pepa le la e suafo o la to o le tauvã mai to tumalo. La vo o na peni malana ia fa mo po fetu o na ekisi. Se fai sau saunoaga sau faamatalaga i se mea ae tûla'i mai e mawhaina e soasoani ai tagata nuu o lou tumalo ma le fa'alola e ma whawhtai e nari e malosi lou tilo tūlanga lea mo o aonga al whanau education o te whaamuamua education o le winga lou manatu whaamuamua le education ata mamaia i le whanau. O la whapena fu ana manuia me uma e tamwhai eia le tunu. Ai le lava le oonga, ia e vevesi a tatou, o le awanga ia lo poto tele, le leila to oonga. Pe la tamine te latou ia le tatou a tunu, ana i latou e vai la oonga, ia la whapena fu i ona vai. So o le winga la o lo uia manatu. Molo tumalo, I will prioritize education. O le vaengalona lua, o te manao ia engage ia youth and the community. Ia lava ni mea e ngaru e occupy e taimi o whanau, occupy taimi o tau le lea, e leo a onga pelo whangalonga fo. Iwa pena hafo community, e ia ila pokalame lai wa umana ta pena o ngā ruanga whaavaitaimi i tunu i whafo. And that's where lo te manatu e avelava no mo tanta whainga ruanga o lo utumalo. Ia, o le aonga lava te whamomoina ona o le tūlanga na. O le mātou ia i tumalo e tolu mātou a onga fuine i primary school, primary and intermediate. A umala a ongana e lo whanau naunga i eise kolisi maolunga i te tonu o Saleimoa, tonu o sanganga wha e anga i ai alom whanau a lo utumalo. A wā oisi kolisi i te tonu lava o le whale tuamasanga e le sanganga college o lewa ula o malua fau o ma lulumenga fau ia maisi lava fo i a ana fo e tele ia ai lo tele fo i alom whanau i nai tumalo la lau nau la e whātū se kolisi ma o lunga tono Saleimoa ina ia mauti noa e umalole primary school and intermediate a alom whanau Saleimoa o saolo i tono o lako kolisi lei no nao fo i kolisi e pewon sila o tele ia se lenia wa offer mai le HRPP fa penavo le fast lono winga o ela slenga malo la tûla'i mai e tele se lenia la foa mai tu malo ai lo tatonunga fa anganga nai se lenina ia le ni fa ya onga to tongi fa ya onga le ia mai fa ya onga le na
e mau lunga le standard of academic you know, I ka kongo le konga aonga. Peo le turanga nā kau vai e ke longa I sikolisi. O le vai whai aonga tu lou le o se whai tio ai o te manatu. Nā se tasi o vai te whātau ina. Ia le lei o na tutongi whai aonga ina ia le lei o na whai aonga le whanau. E nā o le lo nā I whanau nang. O isi mea umalawa e peo o le soifua maloloina ia e tāua umalawa mea nā. Ai o mea nā lewa peo na tātau noi. O le vangalona lua te fia whātau ina. It's what I call law and order. Te tonu a le leile pule ngā liin whai pule tonu afioaga, le lei fwoi lo fisa leo. E whapena le maua le ola fia o le tu malo ma tangata umalawa. E le eise tūlanga la whavevesi ai. Because the law and order will be, you know, taken care of not only I liin whai pule o le tu malo. Ia whapena fwoi le ofisa o leo latou. Na ia malu la o na puipuia ia tulafono. And si o fia fwoi tulafono ia, it's for everyone. I le whapeo tulafono na alvanga matua. Le pe ngā alvanga laiki. Ia pe ngā o makai. No, it's for everyone. Kasi aku la fongo mo tangata umala. So lo la tatonunga. Taun whātāua tulafono. Ia, tere fwoi tau sanga sa o na lua I ofisa malo whiangai ma tulafono. Ia pio nā le manatu e whātāua ia tulafono. Ina ia maua le ola fia o tangata uma toro le tu malo ma le nu. Se tadi atu lea e nari tu sama whawsi. Ia, Samoa, au e whaafonga mai tātou polokalame. Le whionga ia Patea Kelemete Sapa'u Vitale. Ia o le suile mai le whioanga o Levi Saleimoa, le tu malo lea. Ia, tuia le avanoa e whaisa o saunoaga muli. Le tu malo ma le Peita'i. latou tapuainga. Tai lava. Ia peina wha I lo atu fwoi mua whionga ia enari ia o lo tangata o Patea Kelemete Sapa'u Vitale. O lo pito nuu tonu lava lo matou nofo I Saleimoa o ala mutu. Ia tuut wha e kalesia o Levi. O na e tasil matou e kalesia I tono Levi. Ia o fitu sufa tau sanga o langa nevai tau. Sa o aonga I kolisi o Sanele. Ia whapele ana o tufo I aonga I kolisi I New Zealand. Ia ma ngalua e fo I New Zealand. 5 tau sanga o aonga ma ngalua I New Zealand. Ia lauto e fo I mai I Samoa nei. Tau sisi o mato ainga. Ia o te maana o sapa'u lo le sio vitale. O iwa su valu an tau sanga. Ia o le mato ainga na I te tonu o Saleimoa. Ma o nofo I fo lava I tono Saleimoa. Ia fai fo I la I se finangalo le tatou tu malo. E filfili e lo u tangata momoli lo to fa pa I ainga ma tatou tu malo. Ia o lo tatou nunga. O lava tā pena e whātino le tūlanga. Ma ia ilanganga ia tātou maua se palota e te whiri whātasi ma le tua. Ia o nā ta mai leo lau palota. A ua le avanga lo whinangalo I ni mea e fōa I atu ma ni mea e polomisi atu e nisi sui I atu oe. Ia e whaipea lava la oi whiringa e lau whinangalo malie. Ia a maisere musmusunga langanga pa ia. Nei whapeon whaatino lau palota. E mole nei taimi whaftaitele lava noa le whionga ia whalafitele ma le ia enari e tusa ma le wala uina fui lo sui nei e whais whaatalanoa. E manuia tele le polokalame peo na iei nei a fiafi whaftaitele lava. Alo, whaftai. E o le tātou polokalame na Samoa. Le eilo leo e whaimasui o le tātou ofisa whaasalau. Mole atua le whaftaitele lau a whionga Patea Kelemete Sapa'u Vitale. Mo le whaavanoa ina o lo taimi ia e te whioma I te saunoa wale sila fia le malo le tuno. Ia e maise lawa I siu tu malo. La lawa no fouta o malama foi. Ia I mea mawhaiona e ngalua I mawhaatino. Ia wale hanga I lumo o siu tau nuu mo le tau I tu malo.
Ia, o le tātou polokalame na Samoa. E lo lo fa mesui o nei ofisa mo le toi fa tele. Ia o to ona nei fa la tele fa fatu enare fa to fa soifua atu. Soifua ia manuia.